Hello everyone, I am Chรากร I am your science teacher and this is Science 1 class. In this class, we will learn in 4 topics. The first topic is cells as the unit of life. We will learn about the basic unit of every organism. We call it cells. And next, we will learn about plants. How does plant live? And what is the necessary structure of plants? Then we will have midterm exam and we will learn the next 2 topics, states of matter, atoms, elements, and compounds. The objective of this lesson is students will be taught to understand the basic structure of cells, the essential components in them, and the relationship between form and functions of different cells. Before we learning about cell, I will revise your knowledge about life or organisms. How can you tell which one is life or living thing? Which one is not? The first picture is tree. The second picture is coral. The third is logs. And the last one is chair. Tree is living thing. Coral is living thing. But log and chair isn't. How you tell that tree and coral are living things, but log and chair don't? This slide shows you the 7 functions of life. If that thing have these 7 characteristics, we can call them as an organism. First, they can grow or development. It means they can grow bigger. It can reproduce offspring. It means from one of them, they can make their own baby to become multiplication of number. They can respond to the environment. It means like when the environment such as light, the organism can respond to the environment, like grow toward light, or the flower bloom when the light present. They can heredity of traits. It means when they have their offspring or baby, they will pass some trait to their baby, such as your father and your mother. You will have some character like them. Homeostasis or stable inner condition. It means like you can remain healthy in your body. When the weather is too hot, your body can remain cool down by somehow. It have metabolism. It means like you can produce energy
Every activity requires energy. But how do you get energy? You get it from food. You eat food to your body, and then it will be changed into energy for the activity. And the last one, cellular structure and composition. It means every organism will consist of the unit called cell. Okay, let's go back to the previous slide. Tree can grow. Tree can reproduce to new tree, and they can heredity their trait. Like if this one is mango, the new tree born for this one also be mango. They can remain homeostasis. It have metabolism. It can respond to the environment, and it have cellular structure. Coral also, they can grow, reproduce, heredity, homeostasis, metabolism, cellular, and respond. But shell cannot grow. Shell cannot reproduce to become new one. Shell cannot heredity that trait. Shell don't have homeostasis, don't have metabolism, don't have cellular structure, and cannot respond to the environment. The log also. That's why we didn't count shell and log as the organism or living thing. In this lesson, we will focus on cellular. From the plant we see, they consist of a basic unit called cellular or cells, but we cannot see it with naked eye. First, we need to cut some part of them into the very thin slice, and we look under the special tools called microscope that we will learn in the laboratory at school. When we look at the thin slice from tree in microscope, you will find a structure like this. You can saw the small structure here, here, here. That all is cell. And you can see they have different pattern. Depend on kind of cell and the location of them, and also function of them. Coral also have cells. From these big coral you see, it have the small part like this. It like the jellyfish upside down. And when we cut them at the thin slice and look at microscope, you will find tiny structure of cell like this. The one circle is one cell. Actually, the cell that you saw here is algae. That live in coral and make the color for coral.
Human also consists of cell. This figure shows cell from blood. When you drop a blood and watch under microscope, you will find like this. And you see it have different kind of blood cell. This we call red blood, and the big one we call white blood cell. So every organism must consist of cell. Now we learn what is cells, but what is the size of cells? The size of cell is around 10 to 100 micrometer. So what is micrometer? For human, the size of human is around 1 to 2 meter. And human naked eye can see from 100 micrometer or more. That means we barely can see cell with naked eye, so we need the tool called microscope. But there are two kinds of microscope. Light microscope can see from 100 nanometer to about 1 millimeter. And the next kind of microscope is electron microscope that can see the object from 0.1 nanometer to about 10 micrometer. But what is micrometer? You know that 1 millimeter is 1 in 1,000 meter. But 1 micrometer is 1 in million meter. That means if you have the object in 1 meter size, if you slice them into 1 million pieces equally, each piece will have 1 micrometer size. Human hair have around 50 to 70 micrometer in diameter. So the cell is 10 to 100 micrometer. That means the size of cell is around the diameter of human hair. But when you look at the diameter of human hair, you barely see it. It's just small tiny dot. You cannot see it in detail. So you need tools like microscope. For animal and plant cell, the size is at 10 to 100 micrometer. But some kind of cell like bacteria is smaller than that. And also virus is also smaller than bacteria. Its size is around 100 nanometer. You cannot see virus with light microscope. You need electron microscope for virus. COVID-19 is also virus. The typical size of cell is around 10 to 100, but there are also some exceptions.
Yolk. Yolk of an egg is one single massive cell, 1,000 times bigger than typical cells. Yes, you can see yolk with your bare eye, but actually it's just one big cell. Yolk is the food source of embryo. The embryo needs food from yolk to grow bigger. So, yolk is cells that adapt themselves to correct food to feed embryo. That's why yolk is exceptional big cell. The size of egg chicken or ostrich egg is around 100 millimeter. So yolk is a bit smaller than that. The biggest known egg nowadays is ostrich egg. That make ostrich yolk cell is the biggest cell. How cell is discovered? Cell is discovered by a guy named Robert Hooke. He invented the microscope that we also use nowadays. At that time, they don't have electricity. So they used flame as a light source for his microscope. To see a thing in microscope, you need light. Nowadays we use light bulb. He invented this microscope and then he slide the cork into thin slices. And then he looked at his microscope. He slide cork into two ways. This way, he will get circle section from cork. And this way, he get rectangle section of cork. From the circle one, he found tiny loom-like structure at a circular like this. And for rectangle one, like this. He found that it had like many loom-like structure. So he named it cell. The old meaning of cell means room. That's why he used this word for the structure he found. Now, you may question like, cork is not living thing. Why it have cells? Cork is dead part of plant. So, the cell that Robert Hooke see is dead cell. The remaining structure, it also have become like this. That's why he can see. That means wooden chair I showed you in the first slide. If you cut it into thin slices, you may find the dead part of cell like this too. And then they made a cell theory. First, all living things are composed of one or more cells. Then, the cell is the basic unit of life. And new cells arise from pre-existing cells. All living things are composed of one or more cells. It means some living things may have only one cell. Some living things
may have more than one cell, but they need to consist of cells. At the second one, cell is the basic unit of life. Yes, every life must consist of cell, and cell is basic unit of life. It means if something smaller than cell, they don't have the property of life. So if you look smaller than cell and leave a thing like that, they cannot remain alive. And new cells arise from pre-existing cells. It means every cell have nowadays have origin from the previous one. Your cell is alive from your parent cell. Your parent cell is alive from your grandparent cell. And your grandparent cell arises from ancestor cell long time ago. This is cell theory. This is the basic structure of cell. Yeah, it looks like a fried egg. The yolk of egg, we call that structure nucleus. The edge of cell, we call them cell membrane. And the space in cell, we call cytoplasm. Nucleus and cytoplasm, sometimes we can call them protoplasm. These are basic structure of cell. Cell membrane is the limit of cell. They protect cells from environment. Not everything can enter cell membrane. They can block the harmful agent to enter to the cell. Nucleus is like brain of cell. They control all activity of cells and also fate of cell. How does cell look like? What is the activity of cell? All of it controlled by cell membrane. And the cytoplasm is where chemical action in cell found. It becomes jelly-like substance of cell. So, if you want to draw the simple cell, you just draw something like this and have nucleus like this. Now you got your own cells. And I told you a bit about virus. Virus is smaller than bacteria or all known cells, but virus doesn't count as cells. Viruses have many shapes depending on which kind of virus. They don't have basic structure of cell like cell membrane, cytoplasm, nucleus. They don't have basic structure like this, so we didn't count them as cells. So they don't have these property of life. What is virus?
Virus is infective agent that go to the cells and then they put their own genetic material such as DNA into the host cell and then produce the new form of virus. Virus cannot grow. It can reproduce in host. It can heredity their trait. It have no homeostasis. It don't have their own metabolism. And they barely respond to the environment. So we didn't count virus as an organism. COVID-19 that we have the problem with it nowadays is close to influenza virus. They will go to the human body and try to infect the cell, and then they reprogram the nucleus like to other cell to produce them more and more, and they infect another cell. However, in this slide, I tell you virus is not organism, but some scientists still discuss about it. Now I will conclude today's lesson in Thai เดี๋ยวครูจะสรุปเป็นภาษาไทยให้นะครับคอร์สที่เราเรียนเนี่ยก็คือวิทย์ 1จะเรียนทั้งหมด4หัวข้อได้แก่เรื่องเซลล์ที่เป็นหน่วยของสิ่งมีชีวิตแล้วก็เรื่องพืชหลังจากนั้นเราจะมีการสอบกลางภาคแล้วก็จะเรียนเรื่องสถานะของสสารอะตอมธาตุและสารประกอบโดยเป้าหมายของการเรียนวันนี้นะครับวัตถุประสงค์ก็คือให้เราเข้าใจโครงสร้างอย่างง่ายของเซลล์และส่วนประกอบต่างๆที่จำเป็นของมันรวมทั้งความสัมพันธ์ระหว่างโครงสร้างและหน้าที่ของเซลล์แต่ละชนิดด้วยทีนี้ก่อนที่เราจะพูดถึงเรื่องเซลล์นะครับครูก็พูดเรื่องเกี่ยวกับการจำแนกสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตจาก4ภาพนี้ต้นไม้ปะการังหินและเก้าอี้เรารู้ได้ยังไงว่าอะไรมีชีวิตและไม่มีชีวิตโดยทั่วไปนักวิทยาศาสตร์เขาจะดูจากสิ่งทั้งหมด7อย่างนี้เริ่มจากสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันเจริญเติบโตได้ไหมมันสามารถออกลูกออกหลานออกมาได้ไหมมันมีการถ่ายทอดลักษณะต่างๆออกไปไหมมันสามารถรักษาเสถียรภาพในตัวมันเองได้หรือไม่มันมีเมตาบอลิซึมหรือการสร้างพลังงานต่างๆเพื่อใช้ในกิจกรรมของมันหรือเปล่ามันมีการตอบสนองต่อสิ่งแวดล้อมไหมและมันมีเซลล์เป็นองค์ประกอบไหมนะครับโดยที่ถ้าเรามาดูกันแต่ละอย่างต้นไม้เติบโตได้ต้นไม้ออกลูกได้เป็นต้นอื่นต่อไปต้นไม้ถ่ายทอดลักษณะต่างๆได้เช่นต้นสูงต้นเตี้ยลูกของมันก็จะสูงจะเตี้ยขึ้นอยู่กับพ่อแม่ของมันครับต้นไม้สามารถรักษาเสถียรภาพในตัวเองได้ต้นไม้มีการสร้างพลังงานมีการเปลี่ยนแปลงพลังงานต่างๆต้นไม้มีการตอบสนองต่อสิ่งแวดล้อมและที่สำคัญก็คือต้นไม้ประกอบไปด้วยเซลล์ปะการังก็เช่นเดียวกันนะครับในขณะที่เก้าอี้1อันเนี่ยมันเติบโตได้ไหมถ้าเราทิ้งไว้เฉยๆมันก็จะเป็นเก้าอี้ตัวเดิมอยู่นะครับเก้าอี้ไม่สามารถเติบโตได้เก้าอี้1ตัวเราทิ้งไว้มันไม่สามารถออกลูกออกหลานไปได้นะมัน reproduce ไม่ได้ไม่มีเพราะถ้าเกิดมันไม่ reproduce heredity ก็จะไม่เกิดขึ้นก็คือมันจะไม่มีการสืบทอดลักษณะไปยังลูกหลานเก้าอี้ไม่สามารถรักษาเสถียรภาพในตัวเองได้นะครับถ้าเกิดเราเอาความร้อนไปให้เก้าอี้มันก็จะร้อนจนไหม้ไปเลยเก้าอี้ไม่มีเมตาบอลิซึมภายในเก้าอี้ไม่ตอบสนองต่อสิ่งแวดล้อมจะเป็นยังไงเก้าอี้ก็ยังเหมือนเดิมเลย
และที่สำคัญก็คือเก้าอี้ไม่มีองค์ประกอบเป็นเซลล์ที่มีชีวิตนะครับหินก็เช่นเดียวกันทำให้เราตัดสินใจว่าต้นไม้และปะการังเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตแต่หินและเก้าอี้ไม่มีชีวิตต้นไม้ใหญ่ๆเหล่านี้เนี่ยถ้าเกิดเราตัดออกมาเป็นชิ้นส่วนบางๆแล้วไปใส่ส่องภายใต้เครื่องมือที่เรียกว่ากล้องจุลทรรศน์นะเราจะเห็นเป็นรูปร่างเล็กๆนี้เรียกว่าเซลล์ปะการังก็เช่นกันรวมทั้งมนุษย์ด้วยครับในภาพนี้ก็คือเซลล์เม็ดเลือดของมนุษย์ขนาดของเซลล์จะอยู่ที่ประมาณ10ถึง100ไมโครเมตรนะไมโครเมตรคืออะไรไมโครเมตรก็คือ1ในล้านของเมตรถ้าเราเอา1เมตรมาตัดเป็นล้านส่วนเท่าๆกัน1ส่วนนั้นจะเท่ากับ1ไมโครเมตรโดยที่ขนาดของเซลล์เนี่ยจะพอๆกับเส้นผ่าศูนย์กลางของเส้นผมเลยนะซึ่งเราอาจจะมองเห็นด้วยตาเปล่าเป็นจุดไม่สามารถมองรายละเอียดของมันได้นะครับเซลล์ข้อยกเว้นของเซลล์ก็คือไข่แดงหรือโยกไข่แดงคือเซลล์หนึ่งที่เก็บสารอาหารไว้ให้ตัวอ่อนนะตอนที่แม่ไก่ไข่ออกมาลูกไก่ที่ค่อยๆพัฒนาตัวเองขึ้นมาในไข่เนี่ยจะไม่ได้รับอาหารจากสิ่งแวดล้อมภายนอกเพิ่มเลยนะมันอยู่ในเปลือกอาหารแหล่งเดียวของมันก็คือไข่แดงนั่นเองเพราะฉะนั้นไข่แดงจึงเป็นข้อยกเว้นที่เป็นเซลล์ขนาดใหญ่เป็นพิเศษครับการค้นพบเซลล์ค้นพบโดยนายโรเบิร์ตฮุกนะเขาผลิตกล้องจุลทรรศน์แบบง่ายขึ้นมาแล้วเขาก็เอาคอร์กหรือจุกคอร์กที่ใช้ปิดไวน์นะมาหั่นเป็นแผ่นบางๆแล้วเขาก็พบว่ามีโครงสร้างขนาดเล็กคล้ายเซลล์อยู่เขาก็เลยตั้งชื่อว่าเซลล์แล้วก็นักวิทยาศาสตร์ก็ค้นพบตั้งทฤษฎีของเซลล์ขึ้นมาโดยมี3ข้อก็คือทุกสิ่งมีชีวิตจะประกอบไปด้วยเซลล์อย่างน้อย1เซลล์หรือมากกว่าและเซลล์เป็นหน่วยที่ย่อยที่สุดของสิ่งมีชีวิตถ้าเล็กไปกว่านั้นจะไม่ถือว่ามีชีวิตแล้วครับและเซลล์ทุกเซลล์ที่เกิดขึ้นเนี่ยจะต้องเกิดมาจากเซลล์ก่อนหน้าเสมอต้องมีเซลล์ก่อน1เซลล์ถึงจะมีการแบ่งตัวเป็นเซลล์หลายๆเซลล์ขึ้นมาอันนี้คือองค์ประกอบของเซลล์อย่างง่ายนะครับประกอบไปด้วยนิวเคลียสจะเป็นจุดศูนย์กลางของเซลล์เป็นสมองของเซลล์คอยควบคุมหน้าที่ของเซลล์เซลล์เมมเบรนหรือขอบเขตของเซลล์นะครับและไซโตพลาซึมซึ่งเป็นของเหลวที่อยู่ภายในเซลล์ซึ่งเดี๋ยวในคาบต่อไปครูจะลงในรายละเอียดทีหนึ่งนะครับทีนี้ก็จะมีกลุ่มสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าไวรัสเนี่ยเล็กกว่าเซลล์ทุกชนิดเลยแม้กระทั่งแบคทีเรียซึ่งเป็นเซลล์ขนาดเล็กนะโดยไวรัสนี้เราไม่ถือว่ามันเป็นเซลล์เพราะว่ามันไม่มีองค์ประกอบ3อย่างตามนี้นะครับทำให้เราไม่นับไวรัสเป็นเซลล์นอกจากนี้ไวรัสยังโตไม่ได้เติบโตไม่ได้ไวรัสสามารถสร้างลูกสร้างหลานได้เมื่อมันอยู่ในเซลล์สิ่งมีชีวิตชนิดอื่นรวมทั้งถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมด้วยต้องให้มันอยู่ในสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นก่อนมันไม่มีโฮมิโอสเตซิสและเมตาบอลิซึมและมันไม่เป็นองค์ประกอบของเซลล์แต่มันตอบสนองต่อสิ่งแวดล้อมได้บ้างเพียงเล็กน้อยหรือเกือบจะไม่ได้เลยทำให้เขาไม่นับไวรัสเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับเนื้อหาวันนี้ก็มีแค่นี้ครับครับครูก็จะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำนะครับโดยนักเรียนสามารถเข้าไปที่ classroom.google.com นะและพิมพ์โค้ดนี้ FMABEBWR นะครับเสร็จปุ๊บก็กดจอยเข้ามาในคลาสแล้วครูจะมีแบบฝึกหัดมาให้อยู่ในส่วนของ classwork นะครับแต่ละคาบก็จะมี classwork ต่างกันออกไปให้นักเรียนมาเช็คบริเวณนี้นะครับ